Ah, bueno, Jehová primero ora. Sí, ñande tekotevẽ avei ñande py'aguasu ojapo haguéicha Asá. Así como nos deja el ejemplo. Mba'épa jajapóta peteĩ ñane hénte térã ñane amigoite oúramo opeka? Bueno, disciplina. Y la disciplina es para que la persona pueda o cambiar la situación, la oportunidad. Mba'épa añetehápe jajapose? ¿Qué es lo que vamos a hacer? ¿Nos pondremos de parte de Jehová o adoración guaú? Bueno, aquí yo señalá la idolatría. Veo significa idolatra. Idolatra es guaú, cosas fácil ve, adorar a, pe, pe. ¿Qué es una fiestita? Un cumpleañito, la mitad ahí, o quizás los deportes, que es lo que más está de moda. ¿Eh? Ah, el partido, lo llevo en el corazón. ¿Cuántos corazones tenemos? Peteínte. Ahora, si llevamos estas cosas en el corazón, ¿qué le dejamos a Jehová? No pasar las rayas, amigo. Asá ohechauka va'ekue sapy'ánte naiñaranduiha ha ndorekoiha jepi en cuenta Jehovápe. Importante de ahí, ¿no es cierto? Asá ogoverna va'ekue 41 áño pukukue Judápe ha ocoincidi con ocho reyes que fueron desplazados de Israel. ¿Por qué? Va ahí gente guaú, gente falsa. Ya leí contexto bíblico, Segunda de Crónica, Segunda de Crónica, capítulo 16, voy a invitar. Compartí. 9 a 10. Jehová ningo omaña porã hína opa mba'e oikóvare ko yvy ape ári. Ohechauka hag̃ua ipodér umi ojeroviávape hese ikorasõ mbytépe guive. Ndepyroiterei rejapóvo ko'ã mba'e. Ko'ág̃a guive oikotáma guerra ne kóntrape. Había fallado Asá. Iba a tener consecuencias. Así que si alguna vez orrefalá vyro, como dice acá, vyro, aguantáta la situación. Jehová le ayudáta, pero le cambiaste. Importante tener, ¿no? Asá omano rire ita'ýra Jehosafat opyta rey ramo hekovia. ¿Cómo termina la historia? Bueno, en el capítulo 15 de capítulo 15 de Reyes, Primera de Reyes 15, 14 a 15, de comentario, y por ahí te le iba, de Asá. Pero ndojepe'apái umi lugár yvate. Asá katu oservi va'ekue Jehovápe py'amokõi'ỹre oikove aja entéro. Ha'e omoinge Jehová rógape pe pláta, oreha hetave tembiporu ha'e ha itúva osantifika va'ekue Ñandejárape guarã. Así que la Biblia, pe comentario que hace, que una persona que fue aprobada. ¿Pero cómo? Ivýro. Bueno, pero Asá o arrepentí. Y ni arrepentí o cambiaste la situación. ¿Qué nos deja de enseñanza? Que a veces nos equivocamos y a veces podemos tropezar. Entonces, ¿qué es lo que nos queda por hacer? Cambiar. Avei ajerure ayuda. Ajerure Ñandejára ñembo'e. Eso es, pero no ikangyve, porque kangyve la persona fácil ve Satanás. A ver, vení, vení conmigo. ¿Eh? Así que siempre, Ñandejára ykére, como el ejemplo que nos deja Asá. Hoy. Así que muchas gracias, Jesús. La compartimos acá por ahí, a ver, a ver. Bueno, cuando haya putata de parte oro, oro en la Biblia, pues ya, ya tiene el hermano Fabián Cargo. Muy bien. Ñaiménte peteĩ invitado ya, ya participado ko parte, primeramente, oĩramo algún lector ikatu olee de Primera de Reyes, capítulo 16, versículo 34. Ñandumita, hermana Yelempe, ikatúramo. Upépe he'i, Acab ogovernaha tiémpope pe betelita Hiel omopu'ã jey Jericó. Omoĩrõ guare pe siuda simiénto, omano pe ita'ýra ypykue Abiram. Ha omoĩrõ guare pe siuda rokẽ, omano pe ita'ýra pahague Segub. Péicha oñekumpli Jehová he'i va'ekue Nun ra'y Josué rupive. Muy bien, muchas gracias. Peporandu he'i péicha, Mba'éichapa ko texto ñanepytyvõ jagueroviave hag̃ua entéro mba'e Jehová he'íva oñekumplitaha? Mba'éicha ko texto ñanepytyvõ jagueroviave hag̃ua entéro mba'e Jehová he'íva oñekumplitaha? Ismael. Papá, pues contestó saca por ahí pues yo le mando esa pues, información saca de Pepe que oĩ seguro que Jehová cumplita katuetele ivoluntad. Mba'éichapa ohechauka ñande pe ko profecía oñekumpli va'ekue ha upéi ko amoteva'ekue oñekumplitaha hína. Ahí que oha'arõitei aja amo ko profecía oñekumpli amo 500 años rupi ajépa ohechauka mba'eichaitépa ha ahí ko ñaha'arõva hína upe mundo guahu sí o sí oñekumplita avei. Muy bien. Mba'e oiko va'ekue amo 500 años oñekumpli mba'e ko profecía? Arnaldo? Sí, ha según he'iháicha ápe ajépa Josué 3:26, he'íkuri ajépa mba'épa oikórõ peteĩ kuimba'e ojapóva ra'e toñemaldeci he'i Jehová renondépe kuimba'e oñeha'ãva omopu'ã jey ko ciudad. Ha ciudad de Jericó ha omoĩ vove pe ciudad cimiento omanóta pe ita'ýra ypykue ha omoĩ vove pe ciudad rokẽ omanóta pe ita'ýra pahague. Ha péa he'íke ñande pe primera, primera de los Reyes-pe, Primera de los Reyes 16:34 pa ajépa he'i amo 500, 500 años rupi, tal cual aje oñekumpli ha péa ñanemopy'aguapy, o sea que ñaime hag̃ua seguro ajépa que Jehová okumplitaha sí o sí la ipromesa. Claro, exactamente. Ojedestruí guare Jericó, Josué opronuncia ko'ã ko'ã ñe'ẽ ha oñekumpli al pie de la letra. Así que muy bien, excelente. Ñanembojerovia Jehová oñekumplitaha opa mba'e ha'e he'íva. Siguiente porandu he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mirta? Chembo'e en Primera de Reyes 15:14 he'i, Asá katu oserviva'ekue Jehovápe py'amokõi'íre oikove aja entéro. Entéronte tekotevẽ jahecha oimépa jaservi hína Jehovápe ñande py'aite guive. Por ejemplo, si tuviéramos que sufrir persecución, como los hermanos en Rusia, ¿qué haríamos? ¿seríamos fieles a Jehová o fracasaríamos? En esos momentos es cuando debemos demostrarle un corazón completo a Dios. Upéicha jave jajerovia va'erã Ñandejárare ojapo haguéicha Asá, aníkena nderesarái Ñandejára omombarete hague Asápe ha ñande avei. Iporãiterei ne punto, Mirta, gracias. Jacinto, por favor. Chéve chegustaitei ko semánape, Primera de Reyes capítulo 15 pe he'íva, mba'éichapa ajépa, perdón, capi, sí, capítulo 15 versículos 13 pe he'íva, ápe ohechauka ajépa mba'éichapa ipy'aguasu va'ekue Asá, ha'éramo jepe ijabuela pe reina upe tiémpope he'i, ha'e iguálnte ajépa omosẽ chupe, ha avei he'i ke umi mba'e vai ojapo va'ekue, umi mba'e tie'ỹ ipy'aguasu va'ekue ajépa péicha ojapo hag̃ua Asaf, ha pe avei chéve chembo'e ke ko tiémpope avei algunos asignación ha algunos decisión ajapótava avei che py'aguasu va'erã ikatu hag̃uáicha avei péicha Jehová chepytyvõ ha osẽ porãmba hag̃ua chéve avei. Iporãiterei Jacinto, gracias mante avei ekomparti haguére ko punto. Mba'e otro oroku'ípe topa? Sí, hermano Ramón. De Reyes capítulo 15 del 9 al 11, nos hace ver claramente la gran diferencia, ¿no? Cómo Asá, a pesar de que su padre no adoró a Jehová, él sí lo hizo. Eso nos deja un gran ejemplo, que uno pueda servir a Jehová dependiendo de lo que hagan nuestros seres queridos. Exactamente, muy bien, muchas gracias. Beatriz, por favor. Ape Ismael. Claro, en el capítulo 15, en el verso 14, en su parte B, dice que Asá sirvió a Jehová con un corazón completo toda su vida. Y la atalaya que cita aquí en el del 2017 explicaba que los siervos de Dios no piensan en sí mismos, al igual que Asá promovió la adoración pura, nosotros también debemos ayudar a los demás a buscar a Jehová, recordando que Jehová fortaleció a Asá para todo lo que tenía que hacer y va a hacer lo mismo con nosotros. Tal cual, muy bien, muchas gracias. Hermana Ani. Ko'ã ñaaprendéva hína ko'ã historia-ngo iporãiterei ñandéve g̃uarã ko'ág̃a, porque ikatu voi ñande avei oiko ñanderehe la oiko'akue Asá rehe. Ha entonces péa ñanemombarete ikatu hag̃uáicha ñande ñaime ñamoĩma ñandejupe jajapotaha péicha. Ha upéi ñaaprendéramo jajapóma hína Jehová renondépe la iporãva ikatu hag̃uáicha osurgívo ñande umi dificultades ikatu ñande ja'e añemoĩmbaitéta ha afrontapaitéta ani hag̃ua afalla. Upeichaite, muy bien, gracias Ani. Fernando. Sí, el capítulo 15 del versículo 11 habla de que Asá hizo cosas que estaban bien a la vista de Jehová, ¿no? En esto de promover la adoración verdadera, ¿no? Y esto es importante porque él no se guardó lo que él conocía para él mismo. Él lo promovió, ayudó a otras personas a reconstituir la adoración verdadera. Nosotros hoy en día hacemos lo mismo en la predicación. Y Jehová se pone muy contento cuando nosotros como testigos que lo conocemos a Él, no nos guardamos para nosotros la verdad y también ayudamos a otros que la comprendan. Excelente punto, muy bien. Mario. Ampliando un poquito el comentario de Primero de Reyes 15:13, tenemos que ver que Acab a su propia abuela destituyó, la sacó del puesto que tenía de reina madre y le tiró el ídolo obsceno que había hecho y lo quemó en el valle, y recibió muchas bendiciones por ese acto de parte de Jehová. Esto nos recuerda, nos enseña también que a veces podemos tener familiares, o se han vuelto apóstatas, o se ponen en contra de nosotros, que debemos ser, en primer lugar, leales a Jehová. Y realmente a veces duele mucho, pero si la familia se pone en contra de Jehová, tenemos que ser leales a Jehová. Y seguramente así vamos a recibir muchas bendiciones de parte de Jehová. Excelente punto, Mario. Muchísimas gracias. Es importante tener en cuenta, yepa. Bueno, excelente. Muchísimas gracias, enterovetéape iporãiterei pene puntokuéra. Jasegíkena péicha. Gracias avei ndéve Fabián, che ikatu haguére orepytyvõ ñañohẽ hag̃ua pe oro ku'i porãnguete. Muchísimas gracias mante. Bueno, ko'ág̃a ja jaháta pe parte de lectura bíblica. Jajapysakáta pe lectura Primera de Reyes capítulo 15, versículo 25, capítulo 16, versículo 7 peve. Oparã jajapysakáta ñande hermano Máximo-re. Jeroboam ra'y Nadábgui oiko rréi Israel Israélpe dos áño ogoverna haguépe rréi Asá de Judá. Ha Nadab ogoverna Israel dos áñore. Ha'e osegi ojapo ivaíva Jehová renondépe itúa ojapo haguéicha, ha opeka avei ha'éicha ha ojapo umi mba'e vai itúa ojapoka va'ekue Israélpe. Ha Ahiyá ra'y Baasá, ha'éva Isacar rogaygua, opu'ã Nadab rehe ñemihaitépe. Ha Baasá oataka chupe Guibetónpe, oĩva umi filisteo poguýpe. Upérõ Nadab ha kompletoite Israel omongora kuri Guibetón ojagarra hag̃ua. Ha Baasá ojuka chupe ha opyta rréiramo hekovia tres áño ogoverna haguépe Asá rréi de Judá. Baaságui oiko rire rréi ojukapaite Jeroboán rogayguápe, ndohejái oikove ni peteĩ Jeroboán rogaygua. Ojukapaite chupekuéra Jehová he'i haguéicha isiérvo Ahiyá pe silónta rupive. Péicha oiko va'ekue Jeroboán ojapo rupi heta mba'e vai ha ojapoka haguére avei Israélpe ivaíva, ha ombopocyeterei rupi Israel Jára Jehovápe. Nadab istória oñemombaite pe lívro ojeskrivihápe umi mba'e oiko va'ekue Israel rreikuéra tiémpope. Upépe oñemombe'u entéro mba'e ojapo va'ekue. Asá ha rréi Baasá de Israel siémpre oiko va'ekue oñondive. Ha tres áño ogoverna haguépe rréi Asá de Judá, Ahiyá ra'y Baaságui oiko rréi. Ha ha'e ogoverna Tirsa guive Israel 24 áñore. Péro ha'e osegi ojapo ivaíva Jehová renondépe, Jeroboán ojapo haguéicha, ha opeka avei ha'éicha ha ojapo umi mba'e vai ha'e ojapoka va'ekue Israélpe. Upéi Jehová he'i Jehú rupive, ha'éva Hananí ra'y, mba'épa oikóta Baasáre, he'ívo, Nde ningo yvýre reime va'ekue ha upégui che romopu'ã ha romoĩ romoakã hag̃ua che puévlo Israel. Péro nde resegi reho tape vaíre Jeroboán ojapo haguéicha. Ha'e ningo ojapoka va'ekue che puévlo Israélpe umi mba'e vai ha'e voi ojapo va'ekue, ha péicha chembopochy hikuái hembiapo vai haguére. Upévare ohundíta Baasápe ha hogayguápe ha ajapóta nde rogaguáre Nebat ra'y, Jeroboán rogaguáre ojapo haguéicha. Oimeraẽ nde rogagua omanóramo pe siudápe umi jagua ho'úta he'õngue, ha oimeraẽ nde rogagua omanóva pe ñúme umi guyra ho'úta he'õngue. Baasá istória oñemombaite pe lívro ojeskrivihápe umi mba'e oiko va'ekue Israel rreikuéra tiémpope. Upépe oñemombe'u entéro ojapo va'ekue ha mba'eichaitépa ipoderóso. Upéi Baasá omano ha oñeñotỹ chupe Tírsape, ha ita'ýra Elágui oiko rréi hekovia. Pe proféta Jehú rupive, ha'éva Hananí ra'y, Jehová he'íma va'ekue mba'épa oikóta Baasáre ha hogayguáre ojapo haguére opaichagua mba'e vai Jehová renondépe. Baasá ningo ombopochy chupe umi mba'e vai ojapova'ekuére, ojapo haguére Jeroboam rogaygua ojapo haguéicha, ha avei oataka Nadábpe. Muy bien, Máximo. La verdad que muy buena lectura. Muy lindo escucharte. La verdad que hemos disfrutado una muy buena lectura. Ha enterovea oñatende mediante upéva. Así que, pe lección 5, ojetitula Elee oĩhaichaite. Y dice allí, Elee jave epronuncia porã va'erã umi palabra. Así que upeichaite máximo péa ko punto porque epronuncia porã, se pudo entender muy bien lo que estabas leyendo. Esa parte dice mba'éichapa ikatu jajapo, he'i que para eso se necesita una buena preparación. Después, he'i avei epronuncia porã va'erã umi palabra oñehendu haguéicha avei. Y por último, pe otra punto he'i que oñentende porã va'erã la eréva. Así que en esta parte, ojekumplipaite Máximo, te animamos a que sigas así. Muy bueno, muchas gracias, mante. Bueno, ko'ág̃a jaha pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Primera conversación. Así que upearã jajapysakáta ñande hermano Fernando ha Mirtare. Jajapysakáta hesekuéra. Mba'éichapa nde karu? Che réra Fernando, ha nde? Che réra Mirta. Permiso. Gustoite, Mirta. Mirta, aikuaasemi mba'épa nde repensa ko'ã mba'ére, ndépa Ñandejára poder guýpe ikatuha jaiko porã ha pára siémpre? Ko'ág̃a ningo ko múndo tuichakuére oiko heta mba'e vai, guerras, violencia, mba'asy. Che ndakreéi ikatuneha hag̃ua péicha jaiko porãha ko'ýte Ñandejára ndoipytyvõ ramo. Agradece ndéve nde respuesta-re, Mirta. Ame'ẽ ndéve la razón avei ko'ã condición-pe ndaikatúi jaiko porã. La humano ndaikatúi osoluciona opa mba'e oikóva ijetu'u ichupekuéra. Ahechaukase ndéve la Biblia, la Biblia rupive, ha'éva Ñandejára ñe'ẽ ha ha'e ndajapói. Y me gustaría que poder leerlo en la Biblia, Mirta. Precisamente el Salmo 37, versículo 29. Me gustaría que lo pueda leer usted. Salmo 37, el versículo 29. Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Bien, gracias Mirta. He'íva emañamína Ñandejára opromete jaikotaha para siempre javy'ápe. Ajépa? Ñandejára opromete peteĩ yvy ndaipóri mo'ãihápe umi problema oĩ ko'ág̃a. Umi mba'e eréva iporãiterei, hi'aite mba'e la oñekumpli ko'ẽrõitéma. Claro, upéva. Upéva ikatu oiko Ñandejára ogoverna vove ha nde ikatu hag̃ua. Ereko avei esperanza ajehasemi ndéve relee hag̃ua ko folleto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Mirta, recién estuvimos respondiendo ko porandu. Ikatúne piko jaiko vy'ápe pára siémpre? Veíamos eso que es posible en la Biblia. Semana oúva, me gustaría responder ambue porandu. Por ejemplo, ikatúpa jaguerovia la Biblia he'íva? Y precisamente o responde con la misma Biblia. Me gustaría. Ya que es último día de usar el barbijo, lo está aprovechando, ¿no? Hasta el máximo. Bueno, muchísimas gracias, Mirta, Fernando. Taco punto, lección 12, he'i ojetitula Eñe'ẽ mborayhúpe. Ha upéicha ojehecha jepa, jahecha peteĩ hatachati parque-pe oiméva hína jepa. Ñemongeta la gente, ti tranquilo porã, no hay mejor situación jepe katu hag̃uáicha hablar de buena manera jepa de corazón a las personas. Ha upépe he'i, mba'épa he'ise, eñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha ehechauka ndejepy'apyha umi nerendúvare. Jepa, jepresenta mborayhúpe, emog̃uahẽ chupe mensaje de la palabra de Jehová. He'i, en primer lugar, epensa va'erã umi nerendúvare, ñapensa hesekuéra, eiporavo porã umi mba'e eréva, aunque hubo una objeción ajépa, de buena manera, ha'e emog̃uahẽ jey chupe la mensaje. Ndaipóri, no hay, no hubo ninguna discusión, porque no hubo una objeción, sino que de hacerle llegar de buena manera a las personas el mensaje. Y eso es principal, lleva primordial. Así que muy buena esta parte. Muchísimas gracias, Mirta, a Fernando. Bueno, ko'ág̃a jaháta pe parte revisita-pe, ha upéva jahecháta ñande hermano Ubaldo ha Gladys cargo-pe. Mba'éichapa Gladys, avy'aite rotopáre. Nemandu'ápa jaheja hague peteĩ porandu ñambohovai'arã ko semánape? Sí, sí, chemandu'a. Upeichaite, upéva peporandúkuri ha'e péicha, Ikatúne piko jaiko vy'ápe pára siémpre? Mba'épa nde ere? Ha ha'éma haguéicha ndéve akokueheve hetaiterei mba'e ivaíango oiko ko'ã ko'ã tiémpope, ha upévare muchas veces ijetu'u jaguerovia hag̃ua ko'ã ko'ã mba'e. Upeichaite rontende heta mba'e vai oiko. Péro la Biblia ome'ẽ ñandéve peteĩ esperánsa iporãitereíva. Ikatúpa ndete voi relee? Aguereko ko'ápe pe lívro de Salmo 37, 29 ha he'i péicha ñandéve. Leemína. He'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Gracias la nde lectura-re. Rehechaháicha ko promesa oĩva la Biblia-pe, mba'épa ere pe porandu jejapo va'ekuére? Mba'e promesa ome'ẽ ñandéve la Biblia? Ha upépe he'i ke umi hembiapo porãvape oikotaha pára siémpre ko yvy ape ári. Upeichaite. Gracias la rembohováire. Upéicharamo, ótro ajúvape jaureko ambue porandu he'íva, Moõpa moõpa ikatu jatopa konsého ideprovéchotava ñandéve? Péro aha mboyve oĩ peteĩ vidéo hérava Mba'érepa restudiava'erã la Biblia? Ahechakasemi ndéve, emañamína hese mba'épa he'i. Añetehápe iporã péva pe video. Ajépa? Sí. Ha he'iháicha, ohechaukaháicha ñande pe video, ajépa heta problema ñañe'ẽkuri ñepyrũrã, Sí. péro la Bíbliape, la Biblia hetaitereípema oipytyvõ. Mba'épa nde ere? Iñinteresántepa ñaaprendeve la Bíbliagui? Sí, upépe he'i ke oĩramo jepe heta ohasa asýva hetaiterei héntepe oipytyvõha la, la Biblia ombo'éva. Upévare, mba'éicha ikatu ajapo la astudiave hag̃ua la Biblia? Gracias la nde rembohovái lájare. Ha isencillo, eh, peteĩ día otoka porãveháicha ndéve ha avei pe horario Ikatu aju jey hína jahechave hag̃ua ha jastudia la Biblia. Oĩetéma, la semana que viene pe ahora-pe che juhúta katuete. Oĩma, gracias. Gracias avei Ubaldo, Gladys, pe ako pártere. Ha jahecha jepa pe ako púntope eh, upe parte, lección 16, emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape. He'i ke upe Job ojapo haguéicha avei ajépa, He'i ke eñe'ẽ va'erã umi mba'e iporãvare ha ani eñekonsentraiterei umi provléma jahechaguáicha ajépa. Mbykymínte, porque hetama oiko la problema ajépa ñambopukuve hag̃ua. Así que oúma upe rire la mensaje iporãva ajépa, porque ápe peteĩ parte he'i ke opa pe púntore he'i ke ani reñe'ẽterei umi provlémare, iporãvéta reñe'ẽramo mbykymínte ha tekotevẽramo añoite umi problema ha situación ijetu'úvare. Upéicharõ añoite ajépa la ñamopukumie la la ñañe'ẽ upévare ha pe katu la ha'eséva ñañe'ẽma upe mensaje iporãvare. Ha upéva la jahecháva pe ko púntope. Ha mediante upéva osẽ upe revisita porque opytáma ikere'ỹ la nerendúva. Así que muchísimas gracias Osvaldo ha Glary pe ko pártere avei. Porãiterei. Ko'ág̃a jaháta curso bíblico. Jajapysakáta opy'arã ñande hermana Ana ha Leticia-re, pe punto 6 del lección 7. Jajapysakáta hesekuéra. Bueno, Leti, ñande jahecha kuri aja pe porandu 5, ajépa. Upépe jahecha que Jehová oreko heta, hetaiterei cualidad iporãva. Por ejemplo, ha'e ñanderayhu, ha'e ipoderoso ha avei iñarandu. Upévare ko'ág̃a jahasáta pe punto 6. Upépe he'i Jehová ojepy'apy ñanderehe. Ha pe introducción he'i umi israelita ha'eva'ekue Ñandejára pueblo ha oĩva'ekue esclavo-ramo Egipto-pe. Mba'éichapa oñeñanduva'ekue Jehová ohechávo ha'ekuéra osufritereiha? Ehendu pe audio pa ha esegi pe lectura térã elee Éxodo 3 1 al 10 ha upéi erresponde ko'ã porandu. Bueno, ko'ág̃a ñane celular-pe ñahendúta peteĩ audiodrama. Peteĩ audiodrama ha'e peteĩ grabación oñetomáva la Biblia-pe, oreko diferente personaje, ajépa ikatu ha efecto, ikatu haguéicha ñande ñaneimagina ñaime upépe. Upévare ko'ág̃a ñahendúta. Ha ko'ág̃a ñahendu rire ha jalee rire Éxodo, ikatu jajapo pe, pe primer pregunta. Seu, según pe relato, mba'éichapa oñeñandu Jehová oheja jave umi hénte osufriha? Ha upe ára jaleéta pe versículo 7 ha 8. Rerekóramo ikatu relee. Bueno, oĩetéma. 7-pe he'i, Jehová he'i chupe, Ahechapaite hína mba'eichaite pevépa ohasa asy che puévlo oĩva Egíptope, ha ahendu avei mba'eichaitépa hasẽ ha ojerure asy chéve aipytyvõ hag̃ua chupekuéra, pórke oñemomba'apo pohyieterei chupekuéra. Che ahechapaite hína mba'éichapa ohasa asy hikuái. Chete aguenohẽta chupekuéra umi egipcio poguýgui. Ha agueraháta chupekuéra upégui peteĩ yvy iporãva ha tuichávape. Upe yvýpe ningo osyry kamby ha eirete. Upe yvy oĩ hína umi cananeo territóriope, oĩháme umi hitita, amorreo, perizita, heveo ha jebuseo. Aguyje nde lectura, Leti. Entonces, mba'éichapa oñeñandu Jehová? Ha, ha he'i ke oñeñandu vaieterei porque ohecha mba'eichaitépa umi israelita osufri hína. Upeichaite. Pe versículo 7 he'i ke Jehová ohecha ha ohendupaite ipueblo sufrimiento, ha ohendu avei mba'éichapa ha'ekuéra ojerure chupe ayuda. Ha upévare jarekóramo en cuenta avei pe versículo 8, mba'épa Jehová avei opromete chupe. Ha he'i oguenohẽtaha chupekuéra umi egipcio poguýgui, ha he'i ome'ẽtaha chupekuéra yvy oiko hag̃ua. Upeichaite, Leti. Ha'e ohechapaite Israel situación-pe ha oñembyasy chupekuéra, upévare ha'e ome'ẽ chupekuéra peteĩ promesa. Ha Leti, ndépa ere Jehová okumplitaha iñe'ẽ? Ha chéverõ g̃uarã que sí, porque la Biblia, la Biblia ningo ou la iñe'ẽ, así que che aĩ segura que sí. Ha añetehápe oiko upéicha, Leti, porque upévare ñande jarekóramo ko'ã mba'e ñande recién ja'éva, ikatu jajapo pe ótra porandu he'íva, Ndépa ere Jehová nepytyvõseha ha orekoha podér ojapo upéva? Mba'érepa repensa péicha? Ha sí, porque ha'e ningo ñanepytyvõse, porque ha'e avei ñanderayhu, ha'e ipoderosoiterei, oreko upe capacidad. Ha ha'e siempre oipytyvõ ha opromete ipuéblope, upévare che apensa que ha'e siempre ojapotaha pe ñandeipytyvõ hag̃ua ñandéve. Upeichaite, Leti. Ko lección rupive ñande jahecha, ñahesa'ỹijo umi cualidad orekóva ñande túva. Entonces ikatu ja'e que ha'e oreko pe poder ha pe deseo oipytyvõ ñandéve ñande jahasáramo asy jave. Ha ha'e ñandekuaa porã, upévare ha'e oikuaa ñane sentimiento, ñane emociones, ñane preocupaciones ha avei ñane problema. Ha upévare ñande ikatu ja'e que ha'e siempre ojepy'apy ñanderehe ha omoĩramo ñande ko yvy ha'e oipota ñande javy'a ha jadisfruta ko ñane rekove. Upévare ko'ág̃a jasegíta pe punto 7, pe creación. Dale, oñetema. Gracias avei ndéve Ana ha Leticia. Péicha ikatu haguére pejapo. Jahecha upe lección 6 he'i eexplika porã va'erã umi texto. He'i ajépa. Ha peteĩ punto che gustaitereíva he'i ko pe primer punto-pe he'i ojepilla porã va'erã umi palabra iñimportantevéva pe texto-pe he'i. Ha elee rire peteĩ texto omyesakã va'erã mba'e pártepepa omopyenda hína umi mba'e rembo'éva. Ha upéi peteĩ punto he'i, upearã ikatu ere jey umi palabra térã ikatu avei rejapo peteĩ porandu oipytyvõva umi nerendúvape opilla hag̃ua umíva. Ha péicha, Ana, pe porandu rupive siempre ojehechakuaa ke nde upéva rupive oentende porã Leticia ha opyta chupe ajépa pe mensaje o pende rembo'eséva. Así que ojepilla porãitei mba'éichapa la emba'apo porã péa ko pártepe. Estudia hague ha jepy'amongeta hague avei hese. Así que muchísimas gracias Ana. Muchas gracias mante avei Leticia-pe pende guapa haguére. Muchísimas gracias mante. Bueno, ko'ág̃a jasegíta Kóa ko parte ja jaiko cristiano teéicha. Pe purahéi 133 japurahéita. Ñamomba'eguasu Jehovápe ñane mitã aja. Bueno, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video mbykymi ha upéi katu jarekóta enterove oportunidad jakomenta hag̃ua. Saya dapat satu tawaran. Atermina rire che colegio, peteĩ universidad cheinvita astudia hag̃ua upépe. Che profesora ha avei che amigokuéra chejopy voi aasepta hag̃ua pe invitación. Ha'ekuéra he'i chéve ani hag̃ua ajavy ko oportunidad. Aju rire predikasióngui térã ag̃uahẽ rire rreunionhágui, ore vesinakuéra siémpre oúmi va'erã ógape ha he'i jepi mamápe hikuái, Mba'éicha piko péicha ejapóta ne membýre? Ha'e ningo ivuenoiterei ha ivaleterei la koléhiope. Mba'ére piko neremondói chupe ostudia hag̃ua peteĩ universida iporãvape? Che siempre añeporandu jepi mba'épa ahupytyse che rekovépe. Ahecha jepi mba'éichapa hermano ha hermana-kuéra ova che congregación-pe opredikave hag̃ua. Upéva chepytyvõ ahupytyseve hag̃ua hetave mba'e Jehová servicio-pe. Ha upe rire añepyrũ avei ajapo che precursorado. Papa ningo siémpre chepytyvõ ha chemokyre'ỹ areko hag̃ua Jehovápe che amígoramo. Mama katu prekursóra rregulár. Ha'e siémpre omombe'u chéve umi mba'e ohasáva predikasiónpe. Ha he'i jepi chéve mba'eichaitépa ovy'a ombo'évo umi héntepe. Ha atermina rire che koléhio añepyrũ avei ajapo che prekursorádo. Ha aiko hag̃ua sensillove, amba'apo kokue ahénope. Ha ko traváho chepytyvõ agana hag̃ua tekotevẽva añemantene hag̃ua. Heta vése ko traváho chemokane'õiterei jepi. Péro avy'aiterei apredika jave umi héntepe, ha avei ahechávo mba'éichapa umi che estudiantekuéra oñeha'ã ontende hag̃ua la Biblia he'íva. Avei ahecha jepi mba'éichapa umi mitãrusukuéra omomba'e la Biblia ombo'éva. Ko'ã mba'e ningo chemokyre'ỹeterei. Jeremías 29:11 chepytyvõ kuri ambohovái hag̃ua umi mba'e ijetu'úva ahasáva. Upépe he'i Jehová orekoha chéve g̃uarã peteĩ esperánsa ha chera'arõha heta mba'e porã. Ko'ág̃a areko cuatro persóna ostudiáva chendive la Biblia. Che túa ningo ndaha'éi Testígo, péro ostudiáma avei hína la Biblia ha oho meme rreunionhápe. Entéro ko'ã vendisión ohupytýva chepytyvõ ahechakuaa hag̃ua jaservívo Jehovápe isentidoha ñande rekove. Avy'aiterei ningo aservi haguére Jehovápe, ha aime segúro adesidi porãiterei hague. Bueno, ko'ág̃a jajapóta péa ko porandu. Mba'épa ñaaprende pe ermáno ha pe ermána ehémplogui? Katukuaa jakomenta enterovéva. Katukuaa ñamopu'ã ñande po, mba'épa jahecha ra'e. Humberto? Añetehápe jahechakuaa mba'éichapa heta oĩ la juventud ha momento decisivo ñande rekovépe jareko la oportunidad jadecidívo ha realmente la jarekova'erã bien en claro que lo mejor ikatu jajapo peteĩ servicio Jehovápe. De Jehová ja ijorganización-pe ja ñemoĩkuévo disponible péa la iporãvéva como personas jóvenes añetehápe hi'utileterei. Ha péicha la jahecha video-pe mokõivéa, mba'éichapa que una vez que oapunta oipytyvõ la hermano-kuérape, la congregación-pe la ifalta guive, hetaiterei okosecha hikuái bendición. Exactamente. Osvaldo. Añetehápe iporãiterei ñanemokyre'ỹ pórke jahecha heta pe persecución ikatúva ndejoko reservi hag̃ua Jehovápe, péro ko'ã mitãrusu ojerovia Jehováre ha péicha avei umi ajúda isy ha itúvaguio oipytyvõ chupe ha upévare odesidi oservi Jehovápe ha ohechauka ñande vy'ápe oserviha Jehovápe. Exactamente. Así que en la congregación hay varios jóvenes, ajépa, ha ñandejápe jahecha mba'éichapa ideprovécho, iguápo umi mitãrusukuéra, ha pe ñande congregación-pe péicha avei heta oĩ. La verdad, la mitãrusukuérare ojeikotevẽ ko'ág̃a, pues ha'ekuéra oreko la motor la imbaretéva ha ikatúva de ser de mucho útil a la congregación. Pues haguére enterovéva, ñande ja'éva ajépa ndaha'éi la ñande edaitereíva jepe avei ajépa, tanto mitãrusu ha ñande avei jaha hese ajépa hombro a hombro con la congregación porque jahechamahaicha mitãrusukuéra hína la motor, la futuro. Así que muy buenos los metas, mi meta pemoĩva hína hermanos y hermanitakuéra para el servicio a Jehová. Así que muy bueno. Muchísimas gracias por los comentarios también. Ko'ág̃a jaháta pe parte umi mba'e ojejapóva Jehová organización-pe. Ha bueno, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video avei. Ko yvy jerére, ñande testigo de Jehová japredika entéro ohendusévape. Ha pe kongregasión ñaĩhápe tuichaiterei ñanepytyvõ. Péro mba'éichapa oñeorganisa pe predikasión opárupi? Mba'éicha rupípa umi kongregasión oĩ unído ko yvy tuichakuére? Pe Comité de Servicio del Cuerpo Gobernante omba'apo upearã. Ko komite ojapo ko'ã mba'e, odirihi pe predikasión, odirihi oñeorganisa lája umi kongregasión ha odirihi la ojapóva umi Comité de Enlace con los Hospitales. Primero, jahechami mba'éichapa ko komite ñanepytyvõ predikasiónpe. Entéro umi ermáno oĩva pe komite de servísiope ovy'a ikatu haguére oorganisa pe predikasión. Péro entéro jaikuaa Jesús la omanda hague ñandéve, Tapeho pembo'e umi hénte entéro paisguápe. Upévare ndañanderesarái Jesús ha'eha la odirihíva ko traváho. Pe komite de servísio heta omba'apo oipytyvõ hag̃ua umi ermánope, toiko oikohápe, ikatu hag̃uáicha káda uno okumpli porã pe traváho Jesús oheja va'ekue. Por ehémplo, ojapo unos kuánto áño oñepyrũ hague pe predikasión púvlika umi siudaháre, ojepredika kárselpe, umi puértope. Avei ojepredika umi hénte oheja va'ekuépe hóga ha oĩva por ehémplo umi kámpo de rrefuhiádope. Ha káda ermáno situasión ha orário ningo idiferénte. Upéicha rupi algúnope ou porãiterei voi la opredika pe oikoha rupi, ojapokuévo ótra kósa. Entéro javy'a jaikuaávo káda semána ojevautisaha mas de 3000 persóna, ha ojepredika hína 239 país ha territóriope. Pe Comité de Servicio omba'apo pe Cuerpo Gobernante poguýpe. Ojedesidíta jave álgo iñimportánteva, oñeporandu pe Cuerpo Gobernántepe mba'épa opensa. Por ehémplo, péva ojejapo kuri ojepreparárõ guare pe kit de enseñánsa. Pe Comité de Servicio oanalisa porã mba'e puvlikasiónpa ojepuru meméta oñembo'e hag̃ua la héntepe. Ndahetái rupi umichagua puvlikasión entéronte ikatu ñaaprende jaipuru porã hag̃ua. Upéva ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñandekatupyryve japredika hag̃ua ha avei ñamoñepyrũ ha jajapo hag̃ua umi kúrso bíblico. Heta ermáno ova oĩvehápe nesesida. Oĩ oiko sensillovéa oservi porãve hag̃ua. Ha ótro katu ojepokuaa va'erã peteĩ kultúra idiferentetévare. Heta oĩ oñepyrũva iprekursorádo ha upéi oñepresenta chupekuéra ótra oportunida, por ehémplo ova oĩvehápe nesesida, oipytyvõ konstruksiónpe ha ikatu voi oñepyrũ pe servísio espesiál de tiémpo kompléto. Umi oĩva pe servísio espesiál de tiémpo komplétope ndaha'éi ku iñimportantevéa, síno pe asignasión la ijespesiál ha iñimportánteva. Ko'ã ermánope ikatu oñeasigna de prekursór espesiál, misionéro térã superintendénte de sirkuíto. Roikotevẽ penderehe mitãrusukuéra. Pemoĩ méta, por ehémplo, peho hag̃ua pe Escuela de Evangelizador-pe. Umi ermáno ikatu oñeha'ã oservi de siérvo ministeriál térã ansiáno, ha umi ermána oservi hag̃ua de prekursóra ha misionéra. Péicha pe predikasión iñasãita ko múndo tuichakuére. Che ermanokuéra, rohechávo mba'eichaitépa pemomba'e pe predikasión, opokoiterei ore korasõre. Taha'e ha'éva la pehasáva, peẽ peaguanta ha pesegi pepredika. Primera los Corintios capítulo 14, versículo 33 ha 40, ohechauka Ñandejára oipotaha ojejapo porã entéro mba'e ha ani sarambikuépe. Ñandejára organisasión, pe párte oĩva yvágape, oñeorganisa porãiterei, ohechaukaháicha la Biblia. Ha pe párte oĩva ko yvy ape ári oñeorganisa porã va'erã avei. Siémpre ro'e pya'e rosegi va'erãha umi konsého bíblico, péro ndorojapurái va'erã romoĩ hag̃ua rrégla. Roñeha'ãmbaite rojasegura porã rosegiha la Biblia he'íva. Péicha umi mba'e rodesidíva ogustáta Jehovápe. pórke roikuaa ore imperfektoha ha ikatuha rojavy. He'iháicha la Biblia, ore ndaha'éi romandáva umi ermáno jeroviáre. Ñane ermanokuéra ohasa heta mba'e ijetu'uetereíva. Ko múndo ojopy chupekuéra, oiko desástre naturál, oĩ hasýva térã ojepersegíva. Péro upépe oĩ umi ansiáno oipytyvõ ha omokyre'ỹ hag̃ua umi ermánope, ha oñenkarga pe kongregasión siémpre ipotĩ hag̃ua. Ore rovaloraiterei la pejapóva, peẽ ansiáno ha peẽ superintendénte de sirkuíto. Pekumpli porãiterei pene rresponsavilida. Oĩ hetaiterei kongregasión diferénte idiómape mas de doscientos paíspe. Ha entéro ko'ã ermáno oĩvape ko múndo tuichakuére oñeme'ẽ va'erã la oikotevẽva oservi porã hag̃ua Jehovápe. Péro upearã heta oñemba'apo. Siémpre rojekomunika umi sukursálndi oĩva mas de ochenta paíspe. Umi komite de sukursál ha'ete voi ohecháva ha ohendúva la pe Kuérpo Governánte oikotevẽva oikuaa hag̃ua mba'e nesesidápa oĩ. Ko komite de servísio omondo jepi umi instruksión umi departaménto de servísiope oĩva entéro umi sukursálpe. Umi departaménto de servísio orresivíre umi informasión oñepyrũ otradusi, ha upéi oñemondo haimete 7000 superintendénte de sirkuítope ha mas de 700.000 ansiánope oĩva ko múndo tuichakuére. Upéva he'ise upe anúnsio térã upe informasión og̃uahẽtaha hína ne kongregasiónpe. Jesús oipytyvõ va'ekue idisipulokuérape, upévare ore avei rojapose ikatúva guive poipytyvõ hag̃ua, ikatu hag̃uáicha káda uno osegi iguápo predikasiónpe ha ome'ẽ Jehovápe la iporãvéva. Ajapo jave umi visíta de rrepresentánte térã de pastoréo umi sukursálpe, chemandu'a avisitaha umi Jehová ovechakuéra mimípe. Káda únore ojekuida va'erã ha oñealimenta va'erã. Umi rrepresentánte de la sentrál ovisita jave umi sukursál ojevy'a joa. Ojevy'aháicha avei umi kongregasiónpe oĩ jave pe superintendénte de sirkuíto visíta. Entéronte oñemosiona ha odisfruta. Ko'ã visítape ikatu roñemongeta umi ermáno oĩvandi pe sukursálpe. Péicha roikuaa la ohasáva hikuái ha ikatu roipytyvõ porãve chupekuéra. Ko'ã visíta ounive Jehová organisasiónpe. Pohayhueterei ermanokuéra rohechávo pende guápo ha pemba'apo jejopyha. Peẽ ningo pemba'apo Jehovápe g̃uarã ha roikuaa sapy'ánte ijetu'uha penendive. Roho rohohápe nde rohecha ermanokuéra mba'éichapa pehayhu Jehovápe ha pemomba'e pe predikasión. Rohechávo umi mba'e peẽ pejapóva, opokoiterei orerehe ha oremokyre'ỹ rosegi hag̃ua romba'apo. Pe traváho ojapóva umi Comité de Enlace con los Hospitales iñimportanteterei. Ñaikotevẽve jave Jehová ajúda, upépe oĩ iñorganisasión ñandeapoja hag̃ua. Jaikuaa porãve hag̃ua mba'épa ojapo pe Comité de Enlace con los Hospitales, ikatu jahecha pe vidéo hérava Peteĩ rregálo iporãitereíva jahasa asy jave. Ñambyasyeterei ningo jaikuaávo jarekoha peteĩ mba'asy igráveva térã ñañenterávo peteĩ ñane hénte oñeaksidentaha. Upévare Jehová ome'ẽ ñandéve umi comité de enlace ñanekonsoláva, ñanemokyre'ỹva ha ñanemombaretéva umi moménto ijetu'uetévape. Javy'aiterei ikatu haguére japredika ha jaadora Jehovápe oñondivepa. Jehová rupivénte ñaĩ py'aguapýpe, jajoayhu ha ñaneunído peteĩ múndo ojedividipávape. Ha ndajadudái Jehová vendisión rupive pe predikasión osegíta oavansa opárupi ha umi kongregasión katu ojerovia mbaretevéta. Tuichaite pe tembiapo ojapóva comité de servicio, ajépa che hermano-kuéra. Ha tuicha privilegio ñandéve g̃uarã avei jaipytyvõ chupekuéra. Upépe oĩ ajépa pe agradecimiento, pohayhueterei he'i ñandéve ha'ekuéra ajépa. Ha upéva ñanemokyre'ỹ ñandéve avei jasegi hag̃ua jajapo ko tembiapo. Así que iporãitei pe ko video ha ñanemokyre'ỹ ko'ág̃a jasegi hag̃ua ñamba'apo hombro a hombro avei hendivekuéra. Muy bien, ko'ág̃a jasegíta pe parte estudio bíblico congregación pegua. Pues araña ñane hermano Humberto cargo-pe. Añetehápe hetaite mba'e iñimportánteva ñaaprende ko este día hína. Ha enterovéa jaikuaa de que ijetu'u ñandéve, pero ko'ã ko'ã informasión ñanemombarete ko'ã ko tiémpope. Ha oikuaaka porã ñande mba'éichapa oñemaneha la organización, tuicha idiferente la umi organización oĩva pe múndogui, porque ha'ekuéra upépe jahecha umi hermano ko videope, mba'éichapa inclusive ha'ekuéra osẽ opredika, umi ungido osẽ opredika, uno más del grupo. Ha pe avei añete colección 20 ko este día-gua, enterovéva oñeikuave'ẽva pejapo pene comentario, japarticipa, jaikuaa porã hag̃ua ikatu hag̃uáicha jaexplika ótrope mba'éichapa ofunciona hína. Ha ko'ápe jahecháta ciértopa o nahániri. Upévare he'i mba'éichapa oñeorganisa umi congregación cristiana. Ápe jarekóma peteĩ paneo, oje'e chupe, peteĩ panorama completo. Ñandejára jaikuaa de que ndojapói mba'eve sarambikuépe, péicha voi he'i iñe'ẽ. Ha añetehápe, oĩva guive kua ko tiémpope ñaneipytyvõ. Upévare ko'ág̃a ohechakáta hína mba'éichapa omba'apo, mba'épa la congregación, ha upearã ñajuréta Ismaélpe omoñe'ẽ ñande párrafo uno. Cristo, Cristo omyakã pe congregación. Yvága guive Jesús omyakã entéro umi tembiapo ojapóva Jehová puévlo ko múndo tuichakuére. Upearã Jesús onombra pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúva, ha'éva peteĩ grúpo oĩháme unos kuánto ansiáno iñexperiénsiava, oñehenóiva avei Cuerpo Gobernante. Ojapo hag̃uáicha ojapo haguéicha umi apóstol ha ansiáno oĩ va'ekue Jerusalénpe. Pe Cuerpo Gobernante avei ogia entéro umi kongregasión oĩvape ko múndo tuichakuére. Péro ko'ã kuimba'e nomoakãi pe kongregasión, síno ha'ekuéra ojerovia Jehováre, osegi pe gía oĩva Iñe'ẽme ha oñemoĩ Jesús poguýpe. Mávapa omoñe'ẽta ñande Mateo 24, 45 al 47? Silvia, por favor, Silvia Rivero. Mávapa añetehápe pe esclavo de confianza ha iñarandúva? Ijára onombra va'ekue chupe oñangareko hag̃ua umi ótro siérvo rehe, ome'ẽ hag̃ua chupekuéra alimento hi'oraitépe. Ovy'aitéta upe esklávo ijára oúramo otopa chupe ojapoha upéicha. Añetehápe ha'e peẽme, ijára omoĩta ipoguýpe opa mba'e orekóva. Aguyje Silvia, upéicharõ, mávapa omoakã pe kongregasión? Rafael. Ha he'iháicha ko párrafope Jesús hína la omoakã entéro mba'e, ajépa entéro tembiapo. Ha Jehová puévlo ko múndo tuichakuére upearã Jesús onombra pe esklávo de konfiánsa iñarandúvape. Upéva ha'e hína peteĩ grúpo oĩháme unos kuánto ansiáno iñexperiénsiava ha oñehenóiva avei Cuerpo Gobernante. Péro ha'ekuéra, umi kuimba'ekuéra, nomoakãi hína pe kongregasión, síno ha'ekuéra ojerovia Jehováre ha osegi pe gía oĩva Iñe'ẽme ha ohenói ha oñemoĩ Jesús poguýpe. Peichaite Rafael, ndaipóri peteĩ jaikuaa umi ótra iglésia oĩva japúva, siémpre oĩ peteĩ kavésa, peteĩ persóna omanehapáva. Kongregasiónpe ndaha'éi upéicha. Upévare ko'ág̃a jahecháta mávapa umi ansiáno ha mba'épa ojapo hikuái, pórke ave oñe'ẽ ñande umi ansianokuéragui oñenombra haguéicha. Párrafo 2. Umi ansiáno ningo ermáno ifiélmava heta áñore. Ha'ekuéra ombo'e Jehová puévlope la Biblia, oipytyvõ ha omokyre'ỹ chupekuéra. Umi ansiánope ndojepagái la ojapóvare. Upéva rangue, ha'ekuéra ojapo upéva vy'ápe ha kyre'ỹme Ñandejára renondépe. Ndaha'éi oĩgui oovligáva chupekuéra ni iplatarayhúgui. Umi ansiánope oipytyvõ umi isiérvo ministeriál ikatúva kon el tiémpo okalifika oiko hag̃ua avei chuguikuéra ansiáno. Pe Cuerpo Gobernante onombra unos kuánto ansiánope ha'e hag̃ua superintendénte de sirkuíto. Ko'ã ermáno ovisita jepi unos kuánto kongregasiónpe ogia ha omokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra. Umi superintendénte oreko enkuénta umi rrekisíto oĩva la Bíbliape oikuaa hag̃ua ikatúpa onombra peteĩ ermánope ha'e hag̃ua siérvo ministeriál térãpa ansiáno. Porandu mokõiha. Mávapa umi ansiáno ha mba'épa ojapo hikuái? Jacinto. Umi ansiáno ningo ermanokuéra ifiélva ha heta áñore, ajépa. Ha umi ansiánope avei ndojepagái la ojapóvare, upéva rangue ha'ekuéra ojapo upéva vy'ápe ha kyre'ỹme Ñandejára renondépe, ndaha'éi oĩgui ouvligáva chupekuéra ni iplatarayhúgui. Péicha añetete, si? Débora. Avei umi ansiáno oipytyvõ umi siérvo ministeriál ikatúva kon el tiémpo okalifika oiko hag̃ua avei chuguikuéra ansiáno. Péicha añetete, oñeipytyvõ jo'a jo'a. Jesús. Qué interesante este arreglo de que se bautiza la persona, se lo va capacitando, preparando, la escuela, los temas, la predicación, porque para llegar a una situación como dice Primera de Pedro 5, 1 y 2, ndaipóri fácil. Estas cualidades tienen que ser, digamos, formadas, moldeadas, porque no, no somos así personalmente. Generalmente tenemos que alcanzar estas metas. Exacto. Ha ápe, ñande jaikuaa porã ndaha'éi japu upévare. Peikuaa la anciano oĩva ápe, Mario, Jesús, che, Emilio, ha péicha la siervo ministerial-kuéra. Ha mavetéa nde'imo'ãi que ojerrecibi plata, porque péa heta veces oñepensa, ojepaga, al contrario, a veces oikuaa porã de que a veces oĩ jave algún hermano ohasa circunstancia ore púntape roipytyvõ va'erã. Upéva peteĩ mba'e Jehová orebendecía. Sin embargo, umi gente, umi religión japu, eh, umi religión, ha'ekuéra omoperõ la osegíva pe chupekuéra, pe diezmo, eh, pe tupaópe ombohasa umi kanasto'ípe, péicha. Eh, ñande ikatu sinceramente ja'e de que ndaha'éi péicha, ndaha'éi japu. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 3. Mba'e responsabilidad-pa oreko káda testigo de Jehová? Entéro oĩva, entéro umi oĩva kongregasiónpe ombotuicha Jehovápe, ombotuicha Jehová réra, opartisipávo de diferénte fórma umi rreunionhápe ha avei ojapóvo opa ikatúva predikasiónpe. Gracias, Ismael, nde lectura-re. Mávapa omoñe'ẽta ñande Salmo 148, 12 ha 13. Ave Ninfa. He'i, Pemomba'eguasu Ñandejárape peẽ mitãrusu ha mitãkuñanguéra, umi ijedáva ha umi imitãva, tomomba'eguasu chupe oñondivepa. Enterove ikreasión tombotuicha Jehová réra, pórke héra ningo ndaijojahái, ijautorida ha ipodér tuichave pe yvága ha ko yvýgui. Péicha añetete, aguyje porã la nde lectura Ninfa. Ha he'i ñandéve hína ápe, jahecha rire kóa ko texto, he'i mba'e responsabilidad-pa oreko cada testigo de Jehová. Eh, ha pe ave peteĩ porandu ñande g̃uarã, mba'e responsabilidad jaguereko. Eh, Anita, Ifram. Cada testigo taha'e mitãva térã ijedáva jareko pe responsabilidad ñamomba'eguasu Jehová réra, ha péicha jajapo reunionhápe ha predikasiónpe. Upéicha, upévare excelente ñaĩva hína ko estudia ko'ápe. Ha umi oĩva por Zoom, ha ijetu'u ñande ñaĩ hag̃ua, ndaha'éi sonséra. Jaikuaa porã upéva, padre de familia, ñande ra'ýva, ñande rajýva, peteĩ responsabilidad umi oĩva hógape. Péicha. Upévare he'i ñañepy'amongetamína. Jahechamína mba'éichapa Jesús ñanemoakã porã, mba'éichapa umi ansiáno oñeha'ã osegi iñehémplo ha mba'éichapa enterove ikatu jaapoja Jesús ha umi ansiánope. Upéva peteĩ porandu, la ñande cabeza oĩ yvágape, eh, Jesucristo, peteĩ persona espiritual, pero oreko oapoyáva cada congregación-pe avei. Upévare he'i punto número 4, Jesús ñanemoakã mborayhúpe. Eh. Jesús ome'ẽ va'ekue peteĩ invitación, ha péa ko invitación-pe enterovéa jaike ha ñande ñamosarambi péa pe invitación hína. Upearã jahechami Mateo 11, 28 al 30. Mávapa omoleemíta ñande? Heta oĩ la po, excelente, ndaikatumo'ãi ame'ẽ enterovépe. Eh, bueno, ápe Héctor, ame'ẽmíta chupe. Peju che rendápe enterove peẽ penekane'õva ha pendekarga pohýiva, ha che pombopiro'ýta. Pehupi pende ári pende ári che júgo ha peaprende chehegui. Che ningo ndachepochyreíri ha cheumílde che py'aite guive. Upévare katuete pombopiro'ýta, che júgo napendeforsamo'ãi ha che kárga ivevúi. Aguyje Héctor, porã avei la nde lectura. He'i, Ojopyetereípa Jesús umi oĩvandi ipoguýpe? Mba'éichapa ñanemomandu'a ha'e ñanemoakã lája? Ojopýpa Jesús ñanendive? Mba'e pepensa? Eh, Anita Maldonado. Nahániri, porque ha'e ojofrece ñandéve peteĩ invitación ou omba'apo che ykére ha oñemoĩ la che yugo guýpe ipiro'ýta he'i. Ha ñande piro'y de verdad porque jajapo la ha'e oipotáva ha ojapóva itúvape, entonces ñambovy'a Jehovápe ha ñanembovy'a ñandéve avei. Aguyje, Anita, iporãiterei. Eh, Ramón Velázquez, o Elsa. Iporãiterei upe punto porque jajepy'amongetáramo ha'e oguatárõ guare la ijapóstolkuérandi, umi hénte ojatypa iládope, ha ha'e ohecha anga la hénte osufrieterei. Entonces ha'e omokyre'ỹ umi hénte ikatu hag̃uáicha ou hendápe ha'e ombopiro'ýta chupekuéra, pórke ojejopýva. Upeichaite avei ko'ág̃a tiémpope la hénte ha ñande ñamokyre'ỹva chupekuéra Ñandejára Ñe'ẽ rupive ikatu hag̃uáicha oñemoag̃ui Jehováre ha ipiro'ýta upépe ha'ekuéra. Aguyje Ramón, iporãitei la ne comentario che angirũ. Eh, Fernando. Es hermoso servir en la organización de Jehová, ¿no? El trato que uno recibe de parte de Jehová hacia abajo, ¿no? Jesús, el cuerpo gobernante, los ancianos. En la congregación, recién veíamos en el video, ¿no? El hermano del cuerpo gobernante decía, hay un lema en el cuerpo, ¿no? Somos lentos, dice, en dar o poner reglas, pero ágiles y rápidos para obedecer principios. Así que así se basa la organización, ¿verdad? La invitación que daba Jesús era eso, servir con Él porque realmente uno lo hace de buena gana, nos sentimos cómodos, nadie es obligado por nadie, y evidentemente se manifiesta el amor de Jehová en toda la organización en el mundo. Péicha, añetete. Eh? Umi peẽ peje jaikuaa porã en pequeña escala congregación-pe, ñasẽ enterove ha japredika. Ha oraha delantera punta-pe oĩ la predicación-pe, o por lo menos oĩ'arã upéicha. Eh? Ahora, ñande jaikuaa porã umi religión omoakãva gua'uhápe. Moõ oĩ la huvichakuéra ha'ekuéra. Ha'ekuéra oĩ iguardaespalda voi, ndaipóri oñemboja chupekuéra, nderehechamo'ãi oguatárõ cállere hína. Péicha. Eh? Qué diferencia? Jesús mba'éicha va'ekue? Jaikuaa porã avei Jesucristo. Jesucristo oike ijapostolkuérandi ijykére, púntape oĩ. Upévare he'i mba'éichapa umi ansiáno oñeha'ã osegi Jesús ehémplo. Ha pearã jahecháta pe vidéo. Eh? Juan ikatu noĩmoĩ ñande pe vidéo ha ñamañami ha upéi jambohováita oĩve porandúi. Reñandu gueteri. Nepálpe oĩ pe montáña ijyvatevéva ko múndope, pe mónte Everest. Ko país opyta pe rrehión del Himaláyape, éntre China ha India. Nepálpe, mas de 2200 ñane ermanokuéra opredika kyre'ỹme umi notísia porã mas de 27 millón de persónape. Péro el 25 de abril de 2015, oiko peteĩ mba'e okambiaitéva umi hénte rekove. Peteĩ terremoto de magnitud 7,8 ojapo sarambi pe rrehión de Katmandúpe, pe kapitál de Nepal. Upérõ guare, umi hénte oikóva Nepálpe ombohovái peteĩ mba'e ijetu'uetereíva. En los últimos 80 áño ndoikóiva peteĩ terremoto peichaite peve tuicháva. Ore jagarra de sorpresaite, noroiméi preparádo rombohovái hag̃ua peteĩ terremóto peichaite tuicháva. Péro avy'aiterei amombe'úvo peẽme umi ermáno ogueropu'aka porãha ohóvo ko situasión. Avei, ipy'aguapy ha ojerovia hikuái Jehováre. Pe terremóto ombyai 163 ñane ermanokuéra róga, ha ijapytépe 91 óga oñehundiete voi. Avei sa'ipaite la oje'u va'erã, ofalta y ha lugár ojepyta hag̃ua. Péro 24 órapente, umi ermáno oikóva umi lugár ndoafektaguasúi haguépe pe terremóto ha umi sukursál oĩva ag̃ui Nepálgui oñeorganisa oipytyvõ hag̃ua umi oikotevẽvape. Nepálpe oñeforma avei peteĩ comité de socorro ha peteĩ grupo de doctor ou oipytyvõ hag̃ua umi hasývape ha umi oñeñandu vaívape emocionalmente. Avei oñekonsola ha oñemokyre'ỹ umi ermánope osegi hag̃ua ojerovia mbarete. Oñepyrũrõ guare pe primer temblór, umi ansiáno ohenói káda ermáno ikongregasionpeguápe, péro algúnondi ndaikatúi oñekomunika. Upéi ojoapykuerietéma oiko umi temblór, upéicharamo jepe umi ansiáno ha hetave ermáno oho orrevisa mba'éichapa oĩ umi ndaikatúi va'ekuéndi oñe'ẽ por teléfono. Pe sábado ka'aru oiko pe primer terremóto. Upe guive roiko hína óga kárpape. Pe domingo umi ansiáno oúma orerecha, ou oñe'ẽ orendive ha ojepy'apy la ore situasiónre. Upéva oremokyre'ỹeterei. Oréve ndorepy'apýi mba'épa ro'úta o mba'épa romondéta, peteĩ ermána orepytyvõ. Una órante oiko rire pe terremóto, umi ansiáno oúma ohecha mba'éichapa roĩ ha ou orevisita káda día hikuái. Upéva orembovy'a ha oremokyre'ỹeterei. Grásiamante. El primero de mayo og̃uahẽ Nepálpe peteĩ representante de la Central Mundial, ermáno Gary Breaux. Ha'e ou omombarete umi osufrívape pe terremóto káusare. El 4 de mayo ojejapo peteĩ reunión espesiál. Pe prográma ojejapo peteĩ Salón del Réinope, ha upe guive oñetransmiti Internet rupive pe país kompletoitépe. Ko'ã mba'e ningo ojejapo nueve díante oiko rire pe terremóto. Ojekuaa porãiterei mba'éichapa Jehová ojevale iñorganisasiõre ha ijespíritu sántore oipytyvõ hag̃ua isiervokuérape osegi hag̃ua ojerovia ha oaguanta pe situasión ijetu'uetéva. Mba'éichapa ñaneimpresiona aja umi ñane ermáno ohasa va'ekue. Péro avei ohechauka mba'éichapa okumpli va'erã irresponsavilida umi ansianokuéra peteĩ péso ipohýva oñemoĩva ore ári. Péro rojapo vy'ahápe. Isaías 32, 2. Mávapa omoñe'ẽta ñande? Péva peteĩ púntape, Isaías 32, 2. Sí, hermana tenonderã, hermana Lorena ha hermanita Río upéi Primera de Pedro 5, 1 al 3. Ehekami ñande. Káda 32. príncipe ha'ete peteĩ lugár ikatuhápe ñañemo'ã yvy yvytu atãgui. Ha'ekuéra ha'etéta peteĩ lugár ikatuhápe ñakañy ama ama ha torménta vaígui. Ojoguáta hikuái peteĩ ysyry ohasávape umi lugár isekoha rupi, ha peteĩ ita guasu ñanemoakãva desiértogui, kuarahy akúgui. Gracias mante Lorena. Ko'ág̃a hermanita Ríos. Che ha'e rupi avei ansiáno peẽicha ha ahecha va'ekue mba'éichapa ohasa asy Cristo ha oñembotuicha avei umi ojeporavo va'ekue ág̃a enterove ñañembotuicha vove. Upévare umi ansiáno oĩvape pende apytépe ejerure jey jey ko'ã mba'e. Ajapóicha peteĩ pastór. Peñangareko Ñandejára ovechakuéra, añenkarga peẽme pe servísio ansiáno ramo. Péro ani pejapo upéva oĩgui peneovligáva, ni ndapeikói va'erã peheka tarovaite umi mba'e peẽnte okonveníva pende pláta rayhúgui, síno pejapo va'erã upéva vy'ápe ha kyre'ỹme Ñandejára renondépe. Ani ani pemanda guasu umi ha'évare Ñandejára mba'e, upéva rangue peẽ pe ehémplo va'erã pe ovecha atýpe g̃uarã. Oye, hermanita Ríos, ha ndéve ahí Lorena. Upéicharõ ko'ã texto ñahendu rive. Ajapo la pregunta, Mba'éicha reñeandu reikuaávo umi anciano oñeha'ã osegi Jesús ejemplo ha oipytyvõ enterovépe? Mba'éicha ñañeñandu? Arnaldo. Ha según allá jahecha jahechaháicha ko Isaías 32, 2, en parte allá he'i que ocompara sin duda allá, ocompara pe umi ancianokuéra allá he'i que peteĩ lugar ikatuhápe ñakañy ama ha tormenta vaígui ojoguáta hikuái he'i peteĩ ysyry ohasávape umi lugar isekoha rupi ha pe ita ita guasu ñanemo'ãvape desierto kuarahy akúgui. Así que oñocompara ñande allá sin duda ko'ã unos cuantas cosas allá umi ancianokuérava allá jaikotevẽve jave hesekuéra que siempre oĩtaha ñanendie. Péicha, ha péicha ella seguí Jesús ejemplo, excelente. Jaha punto número 5-pe, he'íva ñandéve hína, Pepe, umi anciano ñanembo'e iñejemplo rupive. Ha upéi Jesús he'i va'ekue mba'épa ojapo va'erã umi ogiáva congregación. Upearã peteĩ lector, Mateo 23, 8 al 12. Raquel. Peẽ katu ani peheja avave pene renói mbo'ehára, pene mbo'ehára ningo peteĩnte ha peẽ enterovéva oñoermáno. Ha ani peje ore Ru avavépe ko yvy ape ári, pórke peteĩnte hína pende Ru, upéva oĩ upe oĩ yvágape. Ani avei peheja avave he'i peẽme líder, pórke pende líder peteĩnte, upéva hína Cristo. Ha pe iñimportantevéva pende apytépe oiko va'erã pene sirviénteramo. Ojepoítama pe Ojeapo'íta pe oikóvape oñembotuicha ha oñembotuichávape pe oñembotuicháta pe iñumíldevape. Javier Raquel, eh? He'i la porandu, según la Biblia, mba'épa oñeha'arõ umi anciánogui? Ha, ndépa ere umi líder ótro rrelihión pegua ojapo ko'ã mba'e he'íva la Biblia? Mokõi oĩ peteĩ porandúpe. Tenonderã, mba'épa oñeha'arõ umi ansianokuéragui? Chami, hína ame'ẽ'akue pe comentario Ismael. Ha ko'ápe ko oaclara porãite ñande ko texto jalee va'ekue aja, mba'eichaitépa he'i Jesús he'iva, peẽ katu ani peheja avave pene renói mbo'ehára. Ha avei otra parte he'i ani avave peheja avave he'i peẽme líder, porque pende líder hína peteĩnte ha'e ha'éva hína Cristo. Ha upéva ohechauka porã jamba'eichaitépa anciano-kuéra osegi, osegíva Jesús ejemplo, mba'eichaitépa aquel tiempo mba'eichaitépa ombo'e ombo'e ha oenseña ha oñangareko umi apostol-kuérare. Ha upeichaite umi anciano ko'ag̃aitépe osegi pe Jesús pypore avei. Péicha Ismael. Oichaka hína irundy, A, B, C ha D. Mba'e ojapo hína pe ta'angápe umi pe jarekóva hína pe ñande literatura. Mba'e ojapo? Diferente faceta ohechaka hína ikatúva. Kelly. Los ancianos fortalecen sus amistad con Jehová y ayudan a su familia a que haga, haga lo mismo. Bien, Kelly, iporãiterei. Ha upéi orekove hína mokõi. Mokõi mbohapy. Eh, sí, hermanita eh, Moreira. Moreira. Sí, pe punto B he'i umi anciano oñeinteresa enterovévare congregación-pe. Exacto, sí. Mba'e omyesakã ñande hína. Jacinto. Umi anciano opredika meme. Péicha, ha D-pema ñag̃uahẽ hína. Eh? Cecilia. Umi ansiáno ombo'e ermanokuérape, avei oipytyvõ oñemopotĩ hag̃ua pe Salón ha ojapo hetave mba'e. Péicha añetete, eh? Tenondépe la tembiapo, eh? Ha péa ko'ã ko'ã mba'e Nañamyesakãirõ hína o ndajejapóirõ enterovea responsabilidad jaguerekóva, pero roĩ'arã tenondépe rorrendi'arã cuenta Jehovápe. Personal avei upéva. No orrendía otro vecino. Jehovápe rorrendía cuenta la ñamañárõ hína ko'ã ko'ã mba'eha ndajajapói hína. O sea que péa la ñande preocupave'arã, porque jahecha que ñanemoakã Jesucristo. Jahechamína punto 6-pe. Mba'éichapa ikatu jaapoja umi anciánope? Hebreos 13, 17. Mávapa oleéta ñandéve? Gladys. Fernando. Gracias, hermano. Peneñe'ẽrendúkena umi pendegiávape ha peñemoĩ ipoguypekuéra, pórke ha'ekuéra siémpre oñangareko penderehe ha Ñandejára ohusgáta chupekuéra la ojapóvare. Péicha pejapóramo ha'ekuéra vy'ápe ojapóta itraváho ha ndoikomo'ãi oñembyasy. Péro ndapejapóiramo upéicha ivaietereíta peẽme g̃uarã. Aguyje Gladys, ha ou la porandu mba'érepa la Biblia he'i ñahendúma ñaneñe'ẽrenduva'erã umi anciánope, mba'épa nde repensa upévare? Mba'ére ñaneñe'ẽrenduva'erã? Diferente. Mba'e ña, eh, Ninfa. Sí, ko'ápe oichakaháicha ko téxtope que ñaneñe'ẽrenduva'erã, ñaneñe'ẽrenduva'erã porque jaikuaaháicha que la ancianos-kuéra ñanerekombo'e, ñande ndajaha, pono jaha tape vaíre ha ikatu hag̃uáicha jajapo iporãva. Péicha añetete. Ndaha'éi ku peteĩ anciano penenguepotĩta. Ndaipóri. Ha upéicha a veces okyhyje hikuái ymavérõ no ou anciano che visita. Pero ndaha'éi upéicha. Jahechakuaa. Jesús. Y es la norma de la organización porque son nombrados por espíritu. O sea que el respeto estaría a la organización misma como se maneja. Jehová o dirigí con su espíritu, pero también tenemos todo que apoyar ese modo, esa teocracia. Entonces va a ser fácil para los ancianos y va a ser fácil para los hermanos y para la predicación, porque estamos llevando a cabo ordenadamente las cosas como el Espíritu manda. Péicha añetete. Jahechamína Lucas 16, 10, último texto bíblico. Juan, oleéta ñandéve. Pe ohechaukáva ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa umi mba'e michĩvévape, ohechauka avei upéva umi mba'e tuichavévape. Ha pe persóna naiñonrrádoiva umi mba'e michĩvévape, naiñonrrádoi avei umi mba'e tuichavévape. Aguyje Juan, ha he'i la porandu, mba'érepa ñaneñe'ẽrendu va'erã umi ansiánope sapy'ánte ñapensárõ jepe ndaha'eiha la iñimportantetereíva peteĩ mba'e? Mba'ére péva? Péro upévango che g̃uarã ndaha'éi péicha. Oñeme'ẽ ñandéve peteĩ consejo hína, inclusive a veces ikatu nañandegustái ñapensa. Péro mba'érepa ñapenánte va'erã? Chami, sí, Ismael. Papá ojeléma haguéicha ja iñimportante porque pe michĩvévape ñaneñe'ẽrendu ambue cualquier umi detalle michĩvévape ñane ñane nañaneñe'ẽrendúi umi tuichápe ndikatumo'ãi opa la ohechauka ñande ko'ápe upéicharõ javese mante arã ha oñekomentáma haguéicha hína kuri pe Jehová Espíritu Santo-gui umi anciano-pe ojelegi aja ikatu hag̃uáicha ohechauka mba'épa Jehová ha Jesúspe oipota upe iñorganisasiónpe. Excelente. Aguyje enterove iporãiterei pene comentariokuéra ko este día. Opyta de tarea jahechávo peteĩ pe video. Eh? Porque ipukúma ñandehegui jaikuaa jareko hague varios percances, eh? La tiempo-pe, pero péicha, excelente. Ha sin embargo upéi opyta peteĩ pensamiento, mba'érepa ñapertenece arã peteĩ religión-pe? Esta enterovéa religión iporãha. Pearã próxima semana oñeikuave'ẽ enterovéape jaestudia hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñambohovái. Aguyje peẽ. Gracias avei Humberto, katu ára péicha rejapo ajépa ha ñemoakã ko parte iñimportantetéva jaaprendévo jahávo hína mba'éichapa oĩ organizado pe congregación cristiana. Muy bien, che hermanokuéra, jahecha péa ko reunión-pe ajépa mba'e iporãva ha upe tesoros oĩva Ñandejára ñe'ẽme ajépa jahecha mba'éichapa mba'épa he'ise py'aguasu ajépa, mba'e mba'épa ñamoĩva'erã en primer lugar ajépa jaheja hag̃uáicha upe Jehová Reino toñemoĩ en primer lugar ajépa. Taha'e jaheja ñande familia o ohejakue Jehovápe ha umícha ajépa oĩ avei oñemoĩva oposición Jehováre ñandemoñepysãngátava o ñanemome'ẽguétava pe iservísiope, tekotevẽ ñandepy'aguasu ha ñamboykénte, ajépa. Hetaiterei mba'e iporãva ñaaprende pe ko pártepe. Ha avei upe párte jaiko cristiano teéicha, Cristo soldadokuéra jahecha mba'éicha ipy'aguasu ha java mitãrusukuéra. Ja iguapoitéva hikuái ajépa ha ideprovechoitéva avei congregación-pe ikatu hag̃uáicha osyryry porã oho hese pe congregación kakuaa hag̃ua avei ajépa. Jahecha mba'eichaitépa ojeguerohory chupekuéra ha ojehayhu ko'ã tembiapo ojejapóvare. Así que semana oúvape jahecháta avei upe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽpe, araka'e peve piko resegíta pende py'amokõi he'i ajépa. Jahecháta pe punto upévape oiméramo hína alguna cosa ñande tira hacia un lado pe ñande renohẽseve Jehová rapégui, térãpa jaservíta Jehovápe añetehápe jadesidiva'erã mba'épa jajapóta pe ko púntope. Así que upéva jahesa'ỹijo porãta upe tesoro oúva Ñandejára Ñe'ẽpe ko próxima semánape. Así que bueno, che hermano-kuéra, péicha peime enterovéva invitado jahecha hag̃ua jahecha hag̃ua jeiko reunión oúva las 7:30 de la tarde ko'ápe péa ko lugar-pe. Muy bien, péicha ñamohu'ã che hermano-kuéra ko reunión. Japurahéita ko'ág̃a pe purahéi número 103. Upéi katu nachemandu'ái mávapa ojapóta ñembo'e hína kuri. Upéi ja, ja, ñaanunciáta. Thank you. Ñandejára Jehová, ore Ru, reiméva yvágape. Te agradecemos, Jehová, ko este día ha ko reunión. Tú nos da la fuerza, nos ayuda, nos anima ante estos tiempos ijetu'úva a seguir alabando tu santo nombre. Por eso, Jehová, estamos muy contentos de estar reunidos, sea de una forma presencial o a través del Zoom, pero con el mismo propósito de estar alabando y glorificando tu santo nombre. Por eso agradecemos este día y la reunión que hemos tenido, Padre. Y queremos dejar todo en tus manos, porque todas las cosas a ti te pertenecen y uno puede ver a través de tu organización cómo tú nos cuida y nos protege. Te damos gracias, Jehová, por este día y por esta reunión. Dejamos todo en tus manos y en el nombre de Jesús te damos las gracias y te decimos amén, Jehová.